amla kenika ki kurina rakhibole ase, etu olop dikhai dibole mon ase. Etia moi sapha kuri ase, etu piche te boil kuribo olop pani te. Boil kura piche te moi kina kina rakhibo sai thakibi de. Amla tu jo etia paka ase de. Enika boil kuri kena uthabo, etu piche te moi dikhai dibo, moi ki la type pra amla tu rakhibole ase. Etia start hoi ase pakabole. Kitchen chutu hoa pra. Mangso bi sukai ase toh. Sukaishe na nai, sukishe na nai, oh. Mala kitchen sabi. Christmas la mangso sukai ase toh. Aya, baby. Go, go, no, no, don't disturb. Go. Ai. Phuti ase. Oh my God. Olop pakabole dibo. Olop howa nai. Pakishe, etia pani philai dibo. Etu pani tu na bishi dawai number one ase koi de. Hoile moi tu philai dia ase aji toh. Dusra din te bana time te rakha la bi ase. Etu sabse bhal toh pressure na. Etu khan nimite etu amla la pani toh bhal ase koi. Hoile moi toh aji toh philai dia ase. Etia toh moi pani philai dise, chini apply kuri dibole ase de. Jak jale. Hoise de. Aya, chini 3 kg nishina jaise de. Enika hali dile hi khabole bi taste thake. Moi chini hali na rakhishe. Moi age te chini hala tu enika melt hoi jaise de. Tate pani pani hoi jaise na. To etu enika chini hala piche te enika pani pani na ulai jaise de aro. Ena hoina moikhan bon kuri kena, kunba toh 1 hapta na bi rakhi, 5-6 din nishina na rakhi dibo. Etu piche te enika olop kacha para khabole mon jaile enika uthai kena bi alak moikhan container te na hali na bi rakhibo paribo aro sukai kena bi rakhibo paribo. Etu na moi etu dikhai dibo. Eman tak sukabo moi toh. Bishi sukai na rakhile bi moi nimite toh bhal nai. Enika thik ase de. 1 hapta nishina toh sukaise. Etia toh moi rakhi lobo ghor bitor te.